Nuri, si burung cerewet. Nuri, si burung cerewet, membuka sebelah matanya saat mendengar bel berbunyi. Kling klang, kling klang. Nah, pintu toko binatang peliharaan milik Pak Peter terbuka dan pembeli pertama melangkah masuk. Waktunya telah tiba untuk membangunkan hewan-hewan yang lain. Pikir Nuri. Selamat pagi, selamat pagi. Nuri berteriak-teriak. Bangun pemalas, pemalas. Diam Nuri. Terdengar urutan dari lantai di bawah sangkar Nuri. Di lantai itu, anjing tua meringkuk di pembaringannya yang usang. Ia tak mau bangun sebelum Pak Peter menyiapkan sarapan. Selamat pagi, anjing tua. Seru Nuri. Ayo bangun, pembeli sudah datang. Nuri tertawa. Jangan ganggu anjing tua itu. Beo menyela dari sangkarnya di seberang warung di dalam toko itu. Dia kan kesayangan Pak Peter, tidak untuk dijual. Biarkan dia tidur. Anjing tua menggeram. Lalu ia kembali memejamkan matanya. Nuri merentangkan satu cakarnya. Kemudian cakarnya yang satu lagi. Lalu ia menggerakkan kepalanya ke atas dan ke bawah untuk melemaskan otot lehernya. Aku merasa hebat pagi ini. Nuri mengoceh sendiri. Nuri menegakkan kepalanya dan bergaya di depan cermin di dalam sangkarnya. Hebat juga tampangku pagi ini, Katanya sombong. Benar, Nuri memang burung yang cantik. Bulunya hijau dan kuning berkilau. Bulu merah menghiasi lekukan sayap dengan sedikit warna biru di ujung sayapnya. Bola matanya merah bening. Nuri menoleh ke sangkar Beo di seberang lorong. Kasihan sekali kau Beo, warnamu begitu gelap, tidak menarik. Kata Nuri sambil menggerak-gerakkan kepalanya. Kau pasti menginginkan bulu berwarna cerah seperti buluku. Sambung Nuri. Tapi Beo berpaling membelakangi Nuri, pura-pura tidak mendengar. Saat itu, Pak Peter bersiul memanggil anjing tua. Waktunya sarapan anjing tua, teriak Nuri. Anjing tua berdiri dengan kakinya yang masih kaku dan berjalan gontai melalui lorong menuju tuannya. Jangan rakus gendut, Ejek Nuri lagi. perutmu sudah buncit. Diam Nuri, tegur Beo. Jangan usil. Aku tidak usil, Bantah Nuri. aku hanya mengatakan yang sebenarnya. Dia semakin gendut, kau lihat sendiri kan? Sepanjang pagi itu, bel pintu toko berulang kali berbunyi. Banyak pembeli datang dan pergi. Anak-anak yang mendatangi sangkar Nuri memuji bulunya yang berwarna-warni. Lihat Nuri yang cantik itu, Bu. Belikan kami burung itu ya, boleh kan? Dia bisa bicara kek, dengarlah. Nuri menggerakkan kepalanya ke atas dan ke bawah mendengar semua komentar itu dan ia terus mengoceh. Anak-anak, yang benar dong. Selamat pagi. Nuri lapar. Jawab telepon. Siang hari, Pak Peter memasukkan potongan apel segar, biji-bijian, dan kacang ke dalam sangkar Nuri. Karena begitu asiknya, maka Nuri tidak memperhatikan sangkar baru yang digantung di samping sangkarnya. Ketika mendengar kicauan kecil, ia terkejut dan berpaling ke arah sangkar baru itu. Siapa kau? Teriak Nuri kepada seekor burung kuning yang memungil. Hai, aku Kenari. Jawab si burung kuning riang. Halo Kenari. Sapa Beo. Halo Kenari, sambut anjing tua dari lantai. Kamu kurus sekali. Bentar Nuri. Nuri, kau tidak sopan. Beo menghardik. Jangan dengarkan ocehan si Nuri, gerutu anjing tua. Jangan tersinggung, Kata Nuri. aku hanya mengatakan apa adanya. Coba lihatnya memang kurus sekali. Jangan perhatikan si Nuri, kata Beo kepada burung muda itu.
Selamat datang di toko Pak Peter, Kenari. Terima kasih. Balas Kenari. Aku baru pertama kali berada di tempat seperti ini. Aku senang sekali. Aku baru belajar berkicau juga. Lalu Kenari mulai berkicau. Suaramu sumbang, Seru Nuri. Kenari mendadak berhenti berkicau. Beo mencoba mengalihkan pembicaraan. Pak Peter membiarkan pintu sangkarmu terbuka, Kenari. Kenari kembali riang. Oh iya, aku senang terbang dalam toko, tapi aku selalu kembali ke sangkarku. Dengan lincah, Kenari melompat ke pintu sangkarnya. Lalu dengan riang, ia kembali ke sana kemari di dalam toko itu. Tak lama kemudian, ia hinggap di atas sangkarnya dan berkicau lagi. Sudah aku bilang suaramu sumbang, Komentar Nuri sinis. Esok harinya, dua anak kecil, laki-laki dan perempuan, datang melihat burung. Hai, lihat kenarimu yang cantik itu, Kata si anak perempuan. Kenari berkicau dan bersiul riang di depan cerminnya. Nuri bergumam pada dirinya. Oh, mereka belum saja melihat aku. Ia tak sabar menunggu mereka datang ke sangkarnya. Tapi ketika mereka tiba di sangkar Nuri, si anak laki-laki keheranan. Peter, apa yang terjadi dengan bulu si Nuri? Memang ada apa? Pikir Nuri sambil melihat ke cermin. Paruh dan kepalanya baik-baik saja. Pak Peter menghampiri sangkar Nuri. Oh, bulu si Nuri mulai rontok, katanya menjelaskan. Sayang sekali bulu-bulunya yang indah akan rontok untuk semuanya. Nuri khawatir. Ia membelai dadanya dengan paruhnya. Beberapa helai bulu berwarna hijau rontok melayang jatuh ke bawah. Aduh, benar. Bulunya yang indah mulai rontok. Celaka. Kedua anak kecil itu kini mendekati anjing tua. Mereka membelainya lalu pergi melihat anak-anak kucing. Kelihatannya kau kehilangan kebanggaanmu, Nuri. Beo tertawa. Biar tahu rasa dia, gumam anjing tua. Beberapa hari kemudian, semakin banyak bulu Nuri yang rontok, bahkan bulu-bulu kepalanya. Hei botak, anjing tua mengejek. Kau perlu topi. Jangan panggil aku botak. Teriak Nuri marah. Tapi Nuri, kami hanya mengatakan yang sebenarnya. Semua tertawa geli. Nuri tahu mereka benar. Sekarang ia botak dan jelek. Sebagian besar tubuhnya tidak berbulu lagi. Nuri tak berani lagi bergaya di depan cermin. Ia juga kehilangan nafsu makan. Bahkan tak ingin berbicara. Ia hanya diam di dalam sangkar meratapi nasibnya. Biasanya Nuri sangat senang dan selalu bertingkah jika ada pembeli datang ke sangkarnya. Tapi sekarang, setiap orang bertanya, kenapa bulu-bulu si Nuri rontok? Nuri hanya membelakangi mereka dan diam saja. Ia sangat sedih. Saat Nuri murung dalam sangkarnya, Kenari terbang sana kemari di dalam toko. Lalu ia hinggap di dekat sangkar Nuri dan berkicau gembira. Nuri hampir saja mengatakan, Suaramu sumbang. tapi karena teringat tampang yang jelek, ia diam saja. Sebaliknya, ia mendengarkan Kenari berkicau. Ternyata kicauan Kenari cukup merdu meskipun sedikit sumbang. Selamat pagi, botak. Seluruh suara Beo ketika esok paginya bel pintu berbunyi. Kau kedinginan, botak? Tanya anjing tua sambil berjalan menuju pembaringannya sesuai. Selamat pagi, botak. Seru Beo ketika esok paginya bel pintu berbunyi. Kau kedinginan, botak? Tanya anjing tua sambil berjalan menuju pembaringannya seusai sarapan. Sudah, tegur Kenari. Kalian hanya membuat Nuri semakin sedih. Memang benar, hati Nuri sangat sedih. Namun, kata-kata Kenari cukup menghibur Nuri. Sejak itu Nuri suka menunggu kedatangan Kenari di atas sangkarnya.
Setiap datang, kenari selalu berkicau riang dan menceritakan semua kejadian di toko. Kau tahu Nuri, kata kenari, kau masih punya bulu-bulu yang indah. Aku suka bulu warna merah dan biru di sayapmu. Nuri memperhatikan sayapnya. Benar, bulunya yang berwarna merah dan biru masih utuh. Sangkarmu juga besar dan bagus sekali. Nuri melihat ke sekeliling sangkarnya. Memang bagus. Menurutku kau juga sangat pintar, Nuri. Kau dapat meniru suara manusia. Aku suka mendengar kau berkata selamat pagi. Nuri mulai tersenyum. Ia memang selalu membuat orang tertawa. Sejenak Nuri melupakan kesedihannya. Kau juga sangat pintar, kenari, sahut Nuri. Bila terus berlatih, kau pasti bisa menjadi penyanyi yang hebat. Jadi menurutmu aku bisa, Nuri? Tanya kenari. Saking gembiranya, kenari dengan lincah terbang berkeliling 2 kali di dalam toko. Nuri memperhatikan kenari kembali ke sangkarnya dan berkicau di depan cermin mobilnya. Wah, tak disangka ia berhasil membuat kenari gembira. Rasanya memang aneh, tapi Nuri juga menjadi senang. Ia merapikan bulu-bulunya yang masih tersisa. Kemudian ia menggerakkan kepalanya ke atas dan ke bawah. Alangkah senangnya mempunyai teman. Lebih menyenangkan daripada berkata semaunya, walaupun kenyataannya benar. Mungkin binatang-binatang yang lain pun mau menjadi teman si Nuri jika ia mengatakan yang sebenarnya tanpa menyakiti hati mereka. Nuri memutuskan untuk mencoba lagi. Hai Beo, sapa Nuri. Bulu hitammu tampak berkilauan sekali hari ini. Beo memiringkan kepalanya keheranan. Oh, terima kasih Nuri. Beo merentangkan kedua sayapnya supaya disinari matahari. Lalu Beo melompat riang ke ayunan di sangkarnya. Aku senang mendengar kau bicara lagi, Nuri. Nuri terkejut. Aku berhasil. Sekarang kata-kata apa yang bisa menyenangkan si gendut? Maksudku si anjing tua, pikirnya.